Yes, hello everybody, turaho, muraho, turabaruhuye cyane mu munsi mudukurikirana, abari mu Burundi, hanze y'u Burundi, ni mwaramutse namwiriwe, biravana umwe wese naho aherereye. Bari John Mabu, we turakora s'abonner cyangwa subscribe no bikore kugira ngo ibintu bibandanye bigenda gute neza cyane. So today nabazanye mu Irohero, ni muri komine Mukaza mu ntara yagutse ya Bujumbura. Twaje kugira ngo tubereke ubwiza bw'igihugu. Les amis, narabwiye ko ntazokwicara ntaberetse ibyiza by'igihugu. Bamwe bakinda bagaramye bagirane bamenye ko turi mu mbona kazoza. Aha turi ni kibanza kiriko cubatswemwo hoteli ya mbere mu Burundi nziza. Les amis, murayibona uko imeze, ni imbona kazoza twatanguye. Iyo bavuze imbona kazoza, si imbona kazoza ya jenda umwe, si imbona kazoza ya president, ni imbona kazoza twebwe Abarundi twese muri rusange. So nyene icubahiro umukuru w'igihugu agomba aze kugurura icese ino hoteli kugira ngo ingenzi zishobore kuza zivuye mu mahanga, zizoze ziragirante zirahatira ibyumba vyiza. Ni hoteli ya mbere mu Burundi kuva Uburundi bwakabaho. So mugumane natwe inyuma y'ijambo rya ry'uwashoboye kubaka ino nyubakwa, inyuma y'ijambo rya president, turaza kubereka ivyumba indani kugira ngo ingenzi mutazobura ahantu muzoza muragira nti muraruhukira. Mugumane nanje, my name is John Mabu. Ndabibutsa ko turakanda s'abonner cyangwa subscribe no bikore kugira ngo ibintu bibandanye bigenda gute, bigenda neza cyane. Welcome. Umubyeyi wacu aramukubwira ingoma ari cyane, umubyeyi wacu Kaburu inyubakwa nziza cyane kandi nyiricyubahiro. Reka nyiricyubahiro guca Burundi, reka nyiri inyubakwa mu ncamake mu masegonde 5 atubwire inyubakwa yubatse gute. Karibu cyane nyiricubahiro mukuru w'igihugu ciza cacu c'u Burundi. Aha ni ku nyubakwa y'ihoteli Toha Hotel. Mudukundiye twagomba tubabwire ibigize iyi nyubako. Iyi nyubako iri mu buringanire, ikibanza gifise uburinganire bwa hegitare 11. Hama iyi nyubako ikaba ifise amagorofa agerekeranye 12. Muri ayo magorofa harimo ivyumba vy'uburaro bishika 78. Muri ivyo vyumba harimo ivyumba bibiri vy'icubahiro, bibiri, hama 76 ni ivyumba bigabuye mu bindi vyicaro. Hasi turafise ivyumba bibiri vyo kwakiramo abashitsi b'iteka mu gihe baba bakeneye kuganira, ibyo twokwita nka salon VIP. Hanyuma iyi nyubako irafise akabirya kajanye na parking dufisemo. Ni parking ishobora kwakira imodokari 25 ku mwanya umwe, zigerekeranye ku nshuro zigira kuri niveau zigeretse kane dushize n'iyo hasi. Hanyuma rero nyene icubahiro, munkundiye munyemerera nkabereka ivyo mpejeje kubabwira. Murakoze. Kanyamuneza kadasanzwe, amashi menshi. Iyi nyubakwa asanzwe ayizi, ariko muvyeyi, reka ashike akwereke aho rero. Bakomera amashi. Makungu Kuyane ubutware n'ubw'iwawe wa. Umve! Sasa murabere bahungu banje. Baha amashi, bongera amashi, bongera amashi. Reka rero, byiza cyane, abamuhaye inyobozo. Warinze Uburundi kandi uguma ari wowe wenyene ukubungora, umwaka icyubahiro imyaka n'imyaka. Banyakubahwa mwese mukorane ngaha, nsanze ndiko mbwira abajournaliste, mwese sindabona kumbwira mwebwe. Nase ndaja inyuma yanyu, nta kibazo, sivyo? Bane nibo bantumiye gahuza, ndabarenganije ni akanyamuneza kadasanzwe kubona ibintu nk'ibi Abarundi bariko barerekana mu gihugu. Ntibisanzwe kuko Abarundi biratanguye biboneka ko nyene bariko barasoma igihugu cabo. Nta muntu ashobora gufata amahera yiwe akayashira mu kintu nk'iki atabona ko igihugu ejo kiriho, atabona ko azoba ejo. Uyu n'akarorero atanze, kuko abandi bayarose baca batahiriza, abandi bayarose bagatahiriza ngo baze bayasangeyo, kuko abazi ngo bazohunga ejo. Iyo rero abemeje yuko icicaro kiri aha nyine, aha n'iwacu. Ibi ndabivuga kubera jana jari umaze kumpanura ngo nta kuntu worondera ingene ugura inzu ngo nk'iburaya, muri Canada. Ndamuraba n'ubu sindahaga kumuraba. No, aha ni jewe uriko urabwira. Aca ambwira ngo on ne sait jamais. Urumva nk'umuntu avuga gutya, wumva nk'intara imwe yose nk'uwo avuga ngo on ne sait jamais, twese tuca twicara. Nico gituma tutigeze twubaka igihugu cyacu. Aha rero imbono kazoza y'Uburundi, iyo turiko turaja ubu, umuntu arashobora kubona ko bishoboka. Nico gituma mwene aka n'akanya ko kumukeza. Tuyitangura guhura, nta kindi je namumenyeye ku mavuga, menye ko iyi chantier ari rwiwe. Narumiwe, ndabaza nkarimbiye ubu no ku mavuka uyu aramaze kumenya icyo Imana yamuremye. Mbe mfise imyaka ingahe gadetse? Mwumvise rimwe amaze iminsi ndababwira vy'imyaka, mwumvise ko azoshika ku myaka 50 yiha, azoshika ku myaka 50 ntarayishikana. Iyi rero niko karorero. Mwumvise igihe yatanguye gukora, ku myaka 17. Twavuze ko kuva udakoze kuva ku myaka 18 gushika ku 50 ntuzurondere, kuko ivyo urondeye inyuma y'imyaka 50 si uzobirya, ni ivy'abana. Nico gituma ushitse ku myaka 50 uca usanga umeze nk'umuntu yicuza ko atakoze akiri muto. Ubwo murumva ko nk'uyu ntazokwicuza, azaba abizi ivyo yereka abana ati niherabe ivyamwa, je ku myaka 50 bugeze gusoroma, je ndasoroma iri vyamwa. Afise ivyo yerekana, kandi akarorero niko gatuma bacamukurikira. Niwe wa mbere yatanguye no kurondera ati mbe aya mavoka yacu burya yogugwa? Uyu novuga yuko amaze gutahura ico Imana yamuremeye, harimwo ibintu vyinshi ngaho muri we. Yarashoye ngo amavoka ni ntahe ashingira ngo gushikaho kugira bereke yuko atabusuma amahera agaca muri Banki Nkuru y'Igihugu, aho ayaboze yemeye kuyagarukana, ararihira itike aragaruka kugira ngo babone ko atiyivye. Yagarukanye, mugabo yagarukanye kubera iki? Abo ubundi bari kubaza uti kubera iki? Nawe nyene avamwo intabire nazirya mbuto ni imbuto, mugabo hariho ico arashatse kwerekana. Naragiye kuraba umurima wiwe. Hariho abantu batatu ba mbere bafise amavoka menshi muri iki gihugu, kandi batanguye, nibo batanguye ari batatu. Ndabahamagara, ndababwira nti: "Mwebwe ubu nyene nimwe mubaye aba leaders, nimwe mubaye indongozi z'igiterwa c'amavoka. Rero genda mugitunganye neza, ntagire uwuza arasimba ukwiwe uwundi ukwiwe, muje hamwe." Babibonye niho bataye kubona ngo bwa bundi harimo agafeza. Bose baca buri minsi yose hategerezwa kuba icihebe uvuga ati: "Jewe ndarebe ko bishoboka." Iyi nzu ndamubajije ubu rero ndakeneye uwundi muntu aciye yubaka nk'iyindi ifise 25. Ati: "Jewe nyine." Ntiyiriwe ariyumvira nk'uko umenga yayipanze. Ati: "Sinshaka uwuzontaka niyo ntegeza kuba uwa mbere." Ntabwo yumva kukaba nkako, oya, aca ariyemera kandi ugumirize hajya nyine. Ndamubwiye nti: "Iyi wagiye kuyubaka utabivuze neza. Hariho abantu birirwa baradusondeka ngo nk'itongo, ngo ngira nkore iki, ukarindira bakigukora ukabura." Namubwiye nti: "Uzorya 25 uca umbwira, turaguha itongo ry'igihugu. Igihugu gica kiguha itongo wubakamwo, kandi aha mu gisagara, kuko hariho abirirwa baraduhenda. Hariho amatongo ngaha akwiye guhindura isura y'igisagara. Erega inzu zubakwa n'abenegihugu, si leta igenda kuvuga ngo ngira nubake inzu, n'abenegihugu. Nico gituma aya matongo ariko apfa ubusa, dutegerezwa kuyakamisha. Igirire umugambi wewe uce ubisaba." Namusavye yuko yogira, yoca agira zibiri z'amahasa na salle de conférence internationale, kandi yaravyemeye. Ahubwo yambwiye ngo uvuze nke, ngo shaka 30, niveau 30, zibiri z'amahasa, salle de conférence internationale. Niba biheza canke areka itongo ubu nyene ca ndarikwereka. Uwushaka rero azavuye ngo arihaye Desire, twihaye igihugu, kuko iki si rwawe. Wubatse hoteli ntibikiri rwawe, ukagenda ukokita icyumba, hazoba ari iwawe. N'ubu nyene urashaka ubuhamagare n'umuryango wawe mwese murara hatari iwanyu. Harya ntiyubatse iwe, bubatse hoteli, bubatse ibitaro, bubatse ishure, uba bubatse iterambere ry'igihugu. Bubatse ihinguriro, uba bubatse iterambere ry'igihugu. Aha rero n'akarorero aduhaye akarorero, kuko mu mbona kazoza tuvuga tuti tuzaba dufise ibisagara biboneka biteye imbere. Iyi nzu irabereye muri 2060, sivyo? Numva arahadomye, atawundi arahashika. Hariho abandi bayanyegeza hajya mu mabanki yuzuye yo gusa, bananiwe kuyakoresha kuko mu mutwe batagira imigambi. Mu mabanki nta mamiliyaridi burya yicaye abantu babitse, kubera mu mutwe ntibagira imigambi. Ntibayihereze, zirayakoresha, zoyari zirayakoresha ajya bose bicaritse. Wewe uzi ingene bayakamisha. Iyo umuntu ashobora kujana amahera muri banki kuko atagira umugambi, mugo ufise umugambi agaca yikoreshereza wewe, agaca yigira. Ahubwo amabanki ndabatera intege, abantu bamuterereye ninde nande? Amabanki yakoze neza, BGF, BCB, nta wundi nkuko wanaume. Ni bimwe n'abandi ko ndababwira, amahera siyicaye, amahera ni muyaha abantu yakoresha, kandi ntibarinde kuruha baza kubarondera. Uko nyene mwamuhaye ivyiyumviro, mumubwira muti: "Wogira uku, ukagira uku, twe twoguha amahera." Vyari umuntu twigeze kwicara mu banki, turicarana, ndamubwira ingorane mfise, ko jewe nkabona ingene nzokubaka inzu ntavyo mbona. Turicarana, sinirwe ndamuhisha, ni Karisi mwene banki. Aranyereka ati: "Rega ntawubaka inzu afise amahera. Reka kwereka ingene ugira, uza urafata duke duke nka découvert, buke buke." Ntimurabona inzu sinari imyaka 11 bantwenga, nayo ntiyaheze, nta faranga ntari yize. Aba banki rero ni mwebwe mutekera umutwe umuntu uti: "Gira uku, gira uku, amahera turaguha, gira uku." Nkaho rero nk'ubu ndabonye muratanguye kwerevuga. Ubu ngira ngo abandi baca babibona bati: "BCB na BGF baraturiye, natwe tugira akandi kantu." Iyi nabo ni bace bakora, dutangure gukora. Amabanki mufise amahera. Y'abenegihugu. Abenegihugu nabo bafise imigambi, bafata umugongo, baduge, baduge, kuko nk'ubu Desire urumva acagaruka gufata umugongo abandi baduge. Aha azoshikana imyaka 50, hariho uwagejeje mu 2040. Ico gituma tuba tuti twese twikangure kugira mu 2030 tuze tube dukwije Uburundi, igihugu cifashe. N'ubu icantebeje, nari ndiko nigisha abarimyi kugira ngo mu 2030 ntagire umuntu n'umwe azobaho adafise ku mufuko umuriyoni, atabona ico awukoresha, kuko byose azoba abihejeje. Kandi birashoboka, birashoboka. Muri urya mugambi w'amavoka wonyene twasanze bishoboka. Ufise ibiti 10 vy'amavoka, 10 gusa, hazotera mu 2030 ufise amahera umuriyoni atacu yakoza, kuko ayandi aguma yinjira, ayandi aguma yinjira, ivyo urya wifise, wibereyeho mu nzu nziza, gutyo gutyo niko tuduga. Igihugu gitezwa imbere na bene co, ntawe inyuma azopfa guteza imbere, naho bizogenda gute ntibizokunda. None rero ahantu bavuga nti nakagohe adukubitiye twese. Umuntu aravuka, Imana aha muri mwese aho murimo itunga ritagira uko ringana. Aho usanga muri mwebwe hariho uwundi arimwo ibizu nk'ibi bibiri aha muri wewe, ukayaharura ukayabura, ngo kumbe urabifise, ko Imana yakuremanye itunga. Ikintu gikomeye no kumenya uti: mbega iri tunga Imana yandemanye norishira ahabona gute? Kurisohora, kumenya icyo Imana yakuremeye. Nta muntu n'umwe Imana yaremye ngo azabe umukene, nta n'umwe, ntihagire uzobahera. Ubukene ni shetani ibuzana. Shetani gutesha umutwe, ukaguma wiyumvira ibindi, ukanebwa, hanyuma ukaba umukene. Mugabo Imana umuntu wese yaremye, kuko byose iby'iwawe yari yabishyize ngaha. Hariho abo mu gusenga bakunda kuvuga ngo tugendera mu byuma byakozwe n'abantu. Hari n'ikintu Imana yashyize ngaha ku isi tutarabona, ukavuga ngo niwe wagikoze. Imana yaragikoze, ikishyira ahantu, ikishyira amacere première, ikiguha ubwenge n'inkomezi, ugaca ugikora. Niko bimeze. None rero twese dukabure iyi mpano Imana yaduhaye, umwe wese kuyiwe, undi kuyiwe, tuyishire ngaha, tuyikamishe. Uwimana yahaye iki akizane, uwahaye iki akizane, twese, kuko ntidufise impano imwe. Cyangwa aca avuga ngo none ngo je ngo nk'ubu nanje ngo noca nubaka irya hoteli, ngo niho bica bigenda neza. Oya, wewe hari igihe impano yawe ari amagara y'abantu, uzokubaka ibitaro vya mbere n'abindi bihugu bazoza kwivuza ngaha. Kumva hariho nk'uwuca avuga ngo nanjye nubaka hoteli. Hari igihe Imana we yakubwiye wewe ko uzoja mu magara y'abantu, uwundi Imana imubwira iti: wewe uzogira impano y'iki, uwundi y'iki. Mugabo twese dushyira hamwe. Umwe wese rero nazure iyo mpano iri muri we, ayishyira ahabona, hanyuma twese reze dutere imbere, dutere imbere. Muvuga igihe namugenda, arasanza inkwavu yari afise, nawe muhumuri yari ntari kuziguha, aca ambwira ko cyose nkeneye inkwavu, ngo nkeneye amase, ngo nikeneye amase, nta kindi y'aya mavoka. Urumva ni ubwenge ubwo bwose kumenya ikintu. Rero kuri uyu munsi ni umunsi w'akanyamuneza, iyi ni ntaho dushingiye. Icyo nokora no kubatera intege, hanyuma mumenye gushyira hamwe. Ntawe burya rero yabigize ari umwe, mugabo nitwaba dushaka gutera imbere, tuje hamwe, nk'abantu nka 20 bakaja hamwe bati: dukore ikintu. Mwarumvise ko mvuga nti nkajya mw'irohero muri quartier NSS, twoza tubona abantu bubatse inzu zigeretse 33, tukabona nk'inzu 10 hajya tuhaca mu duca mu gisirimu kimeze neza, nta kuguma hajya twari turi. Kandi burya abantu bari bazi ko ari igisirimu cane hajya. Nk'uyu acubaka aha, iki cari igisirimu gikomeye. None nk'ubu haje imbere yiwe agatangura kwiraba, ati naje nambara ikositime. Bagabo, inzu zimeze nk'ibiti, imiduze n'ikindi cikurikira. N'uyu ndazi aha azoca avuga ati: wowe nanjye ngire. Turihe n'uyu abonye ati: "Mukama, ntibinkwiye." Aca avuga ati: "Aha ntawo nkuramwo nkaja aho binkwiye." Akavuga ati: "Jewe mbereye hajya handi, sinkibereye aha." Muga kiriya gihe yari numéro 1 bahubatse mbone kandi wakera mu gisagara. Iyo Rohero yubakwa si ya kera cane, iriya ya mbere niyo ya kera cane. Je ndi wa kera, nkayo baza baravuga ngo barandusha igisagara, sindi umumanuka kabisa. None ahantu maze imyaka iruta iyo maze kw'isi. Rero tuze turumva kuja hamwe no kumva ko dutegerezwa kwinvestisa iwacu, dushire umutima mu nda, dukore, nta kindi. None rero kuri uyu munsi cagukeje kandi tukwipfuriza kubandanya ugira imigisha, uroranirwa iyo ibintu byawe ubigaburira abandi, kuko ngaho umufundi yararose, uwiniwe umusenyi yararose, umu aide-maçon yararose, n'uwatetse barya abafundi baja kurya yararose. Rero usigaranye ibi amahera nayo abandi, ntabuze ubatse akazu k'ibati kubera aha, ntabuze uwagize iki kubera aha, nuvuga wasabikanirije abandi. Niho Imana rero iguhezagirira. Nico gituma natwe nk'abenegihugu tuguhezagiye, tukwifuriza imigisha. Muga rero wubaka ubizi, nari mpano uzi ko uzoyinjira ubworuruko. Hariho ubworuruko. Aha twaje kwirukana impene impinira. None rero nawe we kugira ngo bahoza kwikura kuya twagiye, uratwibuka, nicyo tuba dutumiye. None rero abavukanyi twese tukugirira neza cyane, abo turi kumwe Imana ibahezagire mwese.